lokal. Go ahead, Aludens. Na para ti panang sarako ti Alawag City Government ti grupo ti Philippine Councilors League ijay probinsya ti Marinduque. Indaluan ti Presidente dang ni Honorable Jose Nerel Manggol manipod ti ili ti Mugpog Susugon iti detoy inda panagaturong iti Alawag City Government para palang iti 4-day benchmarking visit naman nga kaligagom iti LGU iti Marinduque kahit kitain ti learning best practices in governance iti Lawag City basta matin ti development planning and the public service delivery ini PIMET iti launch na meeting ni Emerson kadagitay member PCL para palang kati orientation da ken kasamitan meet and greet kadatoy agupat na aldaw ngayon da panagbisita iti assurat iti Lawag maragsakan ti Lawag City Government gaputa adagitay interesado met nga may wati benchmarking iti sabsabaling probinsya iti Lawag City para palang kati sharing da no kasano iti panang rin da turay iti maisang LGU in bagapay iti grupo met iti Marinduque napintas iti Lawag City gaputa iti maadalta nga pakatan met iti bukod ng probinsya tahalo sa papada iti lugar kas kuma iti ada iti coastal area kaya kasamat na ada iti napintas pay nga pangtuladan nga mabalin nga may pakat iti urban planning iti assurat iti Lawaga iti agdama idol Bernard itatan iti last day iti panag benchmark dagitay taga Marinduque kalpasang simong dagito itay napanaltaw iti January 11 nga sumatan datoy panagudon datoy panag benchmark iti Lawag City para palang katoy best practices ken kasamaten iti development planning and public service delivery. Idol Dennis Alipio, Tatak, RMN.